Oke cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Hari ini saya akan buat video persempitan jalan buat muat batu bara cuy. Seperti apa prosesnya, ini dia cuy. Ekskavator PC 1195. Ini terpisah jalan cuy, batu bara. Itu supaya badan dia biar mobil muatan, kalau dipindah mobil muatan dia nggak amplas. Jadi ekskavatornya maju mundur supaya tanahnya padat. Lah, pakai tronton. Tronton 400 sudah berjak. Ya, berat.
Pengawas coy, pengawas datang. Pengawas lapangan. YouTube. Yo, lihat. Enggak belum. Belum. Ayo sampai. Video mulai dah sengaja yang tu je. Buat apa mana ni? Macam mana nak kau kau ke? Kalau saya kena kamu apa ni nyebutnya? Nak dapat nak. Nombor ni. Atem kan ni. Atem. Nombor lu Atem. Aduh, mobil. Ada makan. Mobil yang antri. Asal kan pakai bak mati.